איינע פון די סיפורים איז געווען אז ס'איז נאך געווען אין קלא אין התחלת המאסר אין די ערשטע טעג פון בשעת ער איז געווען פארהאפטעט ארעסטירט. און ווי דער רבי האט עטליכע מאל איבערגע'חזר'ט אז בכלל איז גלייך קומענדיג אהינצו ביי אים געווארן א געווען א החלטה אז ער זאל זיך חס ושלום ניט פארלירן און זאל פאר זיי ניט נתפעל ווערן, און ווי דער רבי האט דערציילט בקישור צו דעם סיפור וואס ס'גייט קומט איצטער, אז כאילו ווי זיי זיינען אין ואפס ממש, בשעת ס'איז דורכגעגאנגען עטליכע טעג און ס'איז שוין געווען דער דאנערשטאג ראש חודש תמוז, איז אט דעמאלט זיינען אויך געקומען שוטרים און צו אים אין חדר. וואס דארט איז געווען נאך נאך צוויי נאך דריי צען, און ווי דער רבי דער בעל השמחה האט מקדים געווען צו דעם סיפור אז בכלל איז אין חדר איז זיך ניט געווען ניכר צי דאס איז יום צי דאס איז לילה צי ס'איז טאג צי נאכט, דערפאר ס'איז געווען א קליינינקער פענסטער אונטערן סטעליע אונטערן סילינג, און דאס איז אויך געווען פארשטעקט און ארויסגעגאנגען אויף א וואנט. האט מען ניט געקאנט מבחין זיין צי דאס איז יום צי לילה, מער ניט מצד די סדרים וואס איז געווען דארט איינגעשטעלט אז בשעות קבועות קומט מען צו גיין וועקן, און בשעות קבועות ברענגט מען דערנאך ווארעמע ווארעמע געטראנק ווארעמע וואסער וכו', איז נאך אט דעם סדר נאך די קומען פון די שוטרים אויף אויפוועקן אדער נאך די קומען פון די שוטרים אויף ברענגען די הייסע וואסער, האט דער רבי און אזוי אויך די אנדערע געקאנט מבחין זיין צי דאס איז טאג צי נאכט, און וועלכע צייט דאס איז במשך היום. און האט דערציילט אז ס'איז געווען א בכלל פלעגט ער דארטן דאווענען באריכות, איז געווען אמאל אז דאס איז געווען דער דאנערשטאג ראש חודש תמוז, און לויט די סדרים פון דער טורמע האט ער געוואוסט אז ס'איז אן ערך 11 אזייגער קודם חצות היום, ס'איז 11 אזייגער פארמיטאג. און זיינען אריינגעגאנגען שוטרים און האבן געהייסן ער זאל זיך אויפשטעלן. די שוטרים איז זיך אין רוסלאנד זיך גערעדט אויף רוסיש, און ביי אים איז געווען דער סדר ער פלעגט ענטפערן אויף אידיש. האט ער זיי גענטפערט אז ער וועט זיך ניט אויפשטעלן. בהקדמה וויבאלד אז דאס איז קין ואפס ממש ממילא האט ער זיי גענטפערט ער וועט זיך ניט אויפשטעלן. האט מען אים געזאגט ווייזט אויס אז צווישן זיי איז געווען א איד אויכעט במילא האט ער פארשטאנען דעם ענטפער אויף אידיש, האט מען אים גענטפערט אויף רוסיש אז אויב אזוי וועלן מיר דיר שלאגן. האט ער גענטפערט אויף דערויף נו. האבן זיי מקיים געווען דאס וואס זיי האבן צוגעזאגט, מען האט געשלאגן און מ'איז אוועק זיינען אוועקגעגאנגען. ס'איז דורכגעגאנגען א וויילע, געקומען צו גיין א צווייטע גרופע, א צווייטע עטליכע שוטרים, וביניהם איז געווען לולב, וואס דאס איז געווען איינער פון די וואס האבן גענומען איינטייל אין דעם ארעסט, אין דעם ארעסטירן און דערנאך אין דעם ברענגען און די חקירה ודרישה. און ווי דער רבי האט דעמאלט מוסיף געווען וואס ער איז אפגעשטאמט פון חסידים, און בשעת ער איז צוגעגאנגען האט ער געזאגט צום רעבן צו דעם מאסר אויף וואס וואס פירט איר וואס מאכט איר מיט זיי מחזקות, פארוואס פארפירט איר זיך מיט זיי, זיי ווילן זיך אייך אנזאגן א קולא, א קולא איז א פארלייכטערונג. און האט אנגעהויבן דעם דיבור האט ער אנגעהויבן רבי, זיי רבי, פארוואס פארפירט איר זיך מיט זיי, וואס מאכט איר מיט זיי מחזקות, זיי ווילן אייך אנזאגן א קולא, איז אז מען הייסט אייך שטעלן, שטעלט זיך. האט אים דער רבי גארניט געענטפערט. ער האט געזאגט אז זיי וועלן זיך אייך שלאגן, האט ער אויכעט גארניט געענטפערט. האט מען ווייטער געשלאגן און איינער האט געגעבן תחת הסנטר, עס הייסט אונטערן תחת הלחי, און דער דער רבי האט מסיים געווען אז ער האט דעם ווייטאג געפילט דערנאך א לאנגן זמן, און זיינען אוועקגעגאנגען, דער רבי ניט אויפגעשטאנען. דערנאך איז געקומען א דריטע מאל שוטרים, און צווישן זיי איז אויך געווען א איד, און דער רבי האט פירש בשמו געווען אז זיין נאמען איז געווען קאוואליאוו. און האט אים אויכעט געהייסן זיך אויפשטעלן, אזוי ווי דער סדר אז בשעת מען דארף עפעס איבערגעבן דארף דער אסיר, דער ארעסטירטער, דארף מקבל זיין די ידיעה שטייענדיגערהייט, און דאס איז דער ענין פון קבלת מרות, אט דאס האט דער רבי שולל געווען. געקומען צום דריטן מאל האט ער אויך געזאגט ער זאל זיך אויפשטעלן, האט ער געזאגט, אים גענטפערט ער וועט זיך ניט אויפשטעלן. האט ער אים האט מען אים אויכעט געשלאגן, דער וואס האט געשלאגן איז געווען דער קאוואליאוו, און דערנאך האט עס ניט געהאלפן, דער איז שווער געבליבן זיצן, איז ער געווארן אין כעס און רציחה און האט געזאגט מי טעביע נאוטשים, אויף רוסיש הייסט עס אז מיר וועלן דיר אויסלערנען. האב איך אים געענטפערט אזוי האט דער רבי געזאגט, דאס ווענדט זיך ווער וועמען. און זיי זיינען אוועקגעגאנגען. דערנאך זיינען געקומען צו גיין צום פערטן מאל און מ'האט אים דעם שווער געהייסן, געזאגט ער זאל ארויסגיין אין אפיס ווי ס'הייסט דא אין די קאנצעלאריע פון דעם בית האסורים, און אט דארטן האט מען אים אנגעזאגט וועגן דעם ענין אז מ'לאזט אים ארויס פון בית האסורים. בשעת ער איז צוגעגאנגען צום טיש האט ער געזען אז ס'ליגט זיין פאפיר, די דיעלא ווי ס'הייסט אויף רוסיש, און האט געזען אז ס'איז עטליכע שורות וואס זיי זענען אנגעשריבן און דערנאך אויסגעמעקט. בשעת דער רבי האט דערציילט דעם סיפור איז דאך נאך געווען בחיים חיותו בעלמא דין, האט ער דעמאלט געזאגט אז ס'איז געווען פון א שורה און געווען אויסגעמעקט און האט ניט דערציילט וואס דארט איז געווען אנגעשריבן. דערנאך איז געווען א שורה אנגעשריבן צען יאר אין סאלאווקי און דערנאך צוגעשריבן אויף רוסיש ניעט, ס'הייסט ניין, און דערנאך צוגעשריבן דריי יאר אויף ארויסשיקן אין קאסטראמא. וואס דערנאך האט מען געוואוסט אז דאס וואס דער רבי האט ניט געוואלט זאגן בדיבור וואס איז געווען די ערשטע שורה איז דערפאר וואס די ערשטע שורה איז געווען אז ער איז נידון למוות און דערפאר האט ער דאס ניט געוואלט ארויסברענגען בדיבור האט ער נאר געזאגט אז ס'איז געווען א שורה און אויסגעמעקט. זאגן א שבח והודאה דעם אייבערשטן, מאנטאג האב איך נישט גערעכנט צו קענען מאנטאג האב איך נישט גערעכנט צו קענען קומען אהער, ס'איז געגאנגען קיין כ'ווייס נישט וואס, אבער איך בעט דעם אייבערשטן איין זאך, איך זאל מיר העלפן, העלף מיר ערב מבית חנה, און נישט איך ווינטש דיר ערב מבית חנה, ערב נאך פאר מבית חנה, און נישט איך זאל נישט קומען אהער. זיין איבער א יאר כן תכלה לשנה הבאה. בנוגע צום פריערדיגן רבי'ן האט געשריבן שוין ביים שוין אלץ שוין שוין תשובות אין אורח חיים אין חלק אורח חיים האלט תשובה פאר א וועג שווער ארבעט דארף דארף זיין דארף ארויס אסאך זאכן קען מען זיין יא און ער דארף דארף מעקן. מתקן זיין אבער נישט ארויסווארפן. נישט ארויסווארפן. מתקן. אפילו אפילו הלכה לאסוקי תמייצות איז אזוי ווי די הלכה. דארף נאר אויף נאך י"ב תמוז. בן ציון גרינבערג ער איז דער נציג פון די משתתפים וואס געפינען זיך יעצט אין וואשינגטאן מיט די משלחת פון די שיחות השלום. און ער דער נציג פון די שטחים. איך וואלט בעטן פון רבי אז מען זאל האבן א ברכה אז ארץ ישראל זאל בלייבן שלמה וחזקה. יא, דאס הענגט אפ פון אייך, יעצט זיך זאגן אז אנדערש קען נישט זיין, און אניט ווילט איר בכלל ניט אים טון וואס צו טון און צו אויספירן. און צו רפואות פאר הצלחה פון די אלע פארשטענדענישן, זאל זיין נישט קיין פארשטענדעניש, זאל זיין דידן נצח. אמן אמן. צו רפואות.